Þér kannast ekki við hinnar frægu tjúttstjörnur, Simma og Buddu, sem voru upp á sitt besta fyrir hálfri öld. Það er ekki að sjá því hafið neinu gleymt. Nei, nei. Segðu mér, nú dönsuðu þið mikið saman hér á árum áður við miklar vinsældir. Já, já. Munuðu ekki eftir neinu skemmtilegu? Jú, jú, til dæmis eftir með rennilásin. Já, hvernig var það? Það var ósku skemmtilegt. Vilt þú segja okkur eitthvað um það, Simmi? Nei, hefðu, áttu ekki bara að dansa. Þegar ég verð stór, þá ætla ég að ráða öllu. Mjólk er góð fyrir ráðamenn. En djús er betra. Hvenær kemur næsti? Næsti? Þetta er svona klukkutíma. Ekki lifandi skelming, þarf maður að bíða lengi. Ég segi það nú. Bíða lengi? Hvað má ég þá segja? Haldið þessi eitthvað grínu hjólubarnar þessa brekkur hérna? Ha? Viljið þið hvað sér skipta á mig? Nei, elskan, nú þetta er allt í góðu lagi. Við bíðum bara. Já, bíðu bara. Amen. Sæll, elsku vinur. Blessaður. En hvað með kostnaðinn? Já, þurfum við þá ekki að fara að reikna? Nei, við skjótum bara á hann. Hér er allt að fara norður og niður. Vextirnir eru ekki lengur í miðjum hlíðum, heldur eru þeir komnir til himna. Og þanga kemst útgerðin aldrei. Og af hverju þá? Vegna þess að þar er allt fullt af vöxtum fyrir. Þess vegna útgerðin bara eina leið og það er lóðbentir helvítis. Útgerðin stendur höllum fæti, en það eru svo menn með ekki neitt sjá, þá þurfa þeir að ráðast á það. Maður er gráti næst vegna þeirra óskamfylni sem útgerðin er sýnd þrátt fyrir það hreinsunastarf sem við vinnum í undirdjúpunum. Nú er bannað að veiða stórhveli. Við megum ekki einu sinni drepa pínulítið smáfisk. Það er fjör á sjónum, þegar fisk er hend.
sjórin er botnlaus, tekur alltaf því. Ef við langar í rúðu, drekir smá fiskir. Ef við langar í rúðu, drekir smá fiskir. Vá, Góðan daginn. Daginn. Ætlaði að fá hjá þér eina flösku af rottueitri. Ha? Rottueitur, það er svona eitur til þess að drepa rottur. Þetta er nærfataverslun, við seljum ekki rottueitur. Ó, þá ætlaði ég að fá hjá þér borvél með sjálfverkum jafnvægistilli svona sem hægt er að hlaða. Við seljum ekki borvélar. Ó. Þetta er kvenn nærfataverslun. Hér kaupir maður nærbuxur, brjóstahaldara. Sokkabuxur? Áttu nokkuð keðið þú segir? Nei. Nei. En loksuðu hjálma með hreyfanlegu skyggni? Nei. Nei. Þú ætti ekki lásbóga með sjálfverku miðu og teygjanlegu gúmihandfangi? Nei. Þetta er nærfataverslun. Við seljum nærföt. Ekki lásbóga og ekki loksuðu hjálma. Nærföt. Áttu 12 tómi steypunagla? Nei. En svona lítil einangur plasturör með loftgötum í miðjunni og tveim litlum skrúum í endana sem ískra þegar þær eru skrúaðar inn. Vert úti, góði. Já. Góðan daginn. Góðan dag. Ég ætla að fá hjá þér 10 metra af gaddavír. Dömuð það, herra? Að vera, ef ekki vera, þarnir efinn. Að vera bæði borgarstjóri og forsætisráðherra eða bara annað hvort. Það spurningin. Nema hvort tveggja væri. Auk þess að vera hitaveitustjóri, útvarpsstjóri, vlogsformaður, varaformaður og allt. Hvort betur sæmi að þreyja þolinmóður í embætti varaformans og láta sér leið nægja embætti borgarstjóra einvörðungu eða vopn grípa mót bölsins brými og brjótast áfram til fullra valda og láta ekkert af hendi sem fari fyrir það er hægt. Ég er þetta þessu, fendist eina sjóin, gerir frikka gælgjara, lætt bylgju almennar óbeittur brott á þeim einum. Ég er þetta þessu, pæla ekki meiri því og nú skal framkvæmt, því heila brotin gera oss öll að gungum. Að vera, þau ekki vera. Rúllugjaldið. Já. 150, takk. Já. Já, ég er heimsækja manninn minn. Nú já, það er nafnir. Hann er stóð 16 og heiti Jón Egilsson. Já. Já. Jón. Hann er á stóð 18. Nú? Já, hann var fluttur í morgun. Og var eitthvað það? Nei, þetta er bara hagræðing.
Já, já, ég hefði nú svo sem geta sagt með það sjálf. Það er allstaðar verið að hagræða öllu. Gerðu svo vel. Já, takk. Á ég að fá þetta? Já. Já, takk. Þá að skera hann í vikunni? Nei, þar í rætum ekki. Það verður ekkert skorið upp í þessari viku. Nú, hvernig stendur því? Það stendur þannig á því að þá að skera niður með því að hætta að skera upp. Það er bara búið að flytja því, manni minn. Já, það er búið að vera helmingi rútt hérna í alla morgun. Já, já, það er búið að tæma bara helmingin af öllum stofunum. Já, ég skal segja ykkur það. Hérðu, myndir eftir klinkinu, góða mín? Já, já, ég myndi eftir því. Það var því að líkt gróa mín. Já, ég er bara búin með alla 50 kallana mína, bara. Já, komið á raukt hjá mér. Við skulum nú ekki fara að fá stöðumæla sekt. Svona, það er best þú hafir þetta hérna hjá þér. Þetta er dög út mánuði. Já, þetta er fyrir grófa mín. Er eitthvað aðeins, manna minn? Nei. Já, mér fannst þú gefa frá þér eitthvað hljóð. Nei, það var ekki ég. Það var hann Bjarni. Já. Nei, þetta er ekki hann Bjarni. Nei, þetta er Trausti. Þið eru bara tveir hérna inni. Nei, sko, við erum þrýr. Og þetta er Bjarni. Hérna. Eru þið tveir í rúminu? Já, þetta er allstaðar svona. Já, þetta kalla ég nú hæfæðingur. Já, það er að gera og nota plássi sem best. Kemur ykkur ekki vel saman? Jú, þannig, jú. Hann er bara ekki sjálfa ræðinnan, Bjarni. Það er gaman fyrir þig að hafa kompaní. Gaman að hafa kompaní, já. Það var þá. Þetta er alveg út í höll. Ég tek sko ekki mál að vera undir sæng með öðrum. Og ég set ekki krónu í stöðmælinn. Mér dettur það ekki í hug. Ég sagði þér þetta, Trausti. Já, þú gæti farið flatt á því að borga ekki stöðmælinn. Maður á ekki að vera ypa gogg. Allra síst á spítölum. Aumingja maðurinn, aumingja blessaður maðurinn. Ég skal borga stöðmanninn. Vægið ekki eftir ykkur? Jú, við höfum heyrt að hér farið fram ólögleg slátrun á búfénað. Bull og vitleysa. Þetta er bara ég og fjölskyldunum dundúr hérninni. Já, þá neitarðu því sem sagt að hér farið fram slátrunum? Já, ég segi kannski ég einu ein rolla og þá helst svona bara aflóa skettur sem að maður hefur svo í sundarsmeldir. Já, já. Eins og þú sjáðu þá er þetta bara svona smá matvæla framleiðsla fyrir heimilið. Já, góðan daginn, ég átti að sækja þetta 200 skrokka. Já, en þetta er frekar stort heimili. Þorri þeirra sjónvarstækja sem nú er í notkun er ekki til þess búin að taka á móti sendingum textavarps með óbrenglaðri stafsetningu. Nýlunda þessi er víðfjarri að vera fullburða. Hinn annarlegu tákn textavarpsins eru að sönnu fjarri
öðru ritmáli velflest, en ég vænti þess að stafsetningar kunnátta ungmenna býði engan hnekk af þeirra völdum. Allt orkar tvímælis þá gjört er. Strákar, slakiði til mín textunum. Það er ekki glæta að maður getur lært svona ræður utan að. Ég hef nú stýrt þessu mikla fleigi sem sjálfstæðisflokkurinn er framhjá öllum háska. Við erum komin í gegnum skerjagarðinn og framundan er beinn og breiður vegur. Nú kemur hann Davíð sigland og tekur við skjór. Það einfalt er kostar varasta eina mann fór. Þú er kostinn minn þáliðin tíð. Þáliðin, áliðin, hjáliðin tíð. Jörð vor framtíð nú blasir við og grasir við. Þú veitir lífið burt. Nei, ég sit kjör. Burt. Bara burt. Nú sjálfstæðis flokkur er komin á burt. Svo burt. Nú víkið þið burt frá mér því ég stjórn öllu hér. Burt. Nú víkið þið burt því veit upp á tindin ég fer. Ég er ára hvers einasta manns. Himneskur, hetja míns lands. Jóðin lítur að sálsmanns fars, hans raunis og mars. Góðan daginn. Já, góðan daginn. Er ekki allt í góðum gýr? Þú ert aldeilis brattur, þykir mér. Brattur, já, hvað annað? Við vorum að mæla hraðan hérna. Var það, hvað er hraða? Nú ökur hraðan. Já, ökur hraðan. Þú keyrðir hérna 130. Fórst gróflega yfir strikið. 130, já, ég bara kom honum ekki hraðar, ég ennumlega flýta mér ammali. Já, viltu gjöra svo vel að koma hérna út, gjöra svo vel. Kom út, já, ég bara má nú eiginlega ekki vera að þessu, ég er að fyrir ammali. Þú heitir? Eru við góði? Hvað er þú að gera hér? Ég? Nei, hann. Já, hann, já. Ég er að taka hann, hann svínaði hérna 130 maður. Já, mér þykir þú brattur, ha? Já. Ég? Já, þú ert komin gróflega yfir strikið. Já. Þú er engan rétt til að taka menn hér. Nei. Ég er víst rétt til að taka menn hér. Nei. Víst? Nei. Víst? Nei! Kannt ekki að lesa maður? Það stendur þetta á skiltinu. Borganesi hefða minn. En skagalöggan á að vera hinum einn. Skiptir það einhverju máli? Það skiptir máli, já. Það verður að vera lög og regla í þessu land. Þannig er allt tóma í þessu. Stráka mín, ég bara má ekki vera að þessu lengur. Ég er að fara í ammæli. Ég sé ykkur seinna. Og þú heitir? Þessi fjöll og dali. Sérðu nokkuð gil? Já, ég hleyp þangað.
Framkvæmdasjóður. Gassinu tómur, nei. Hér er vísbending. Ef þú hjólar upp í kjós, andinn brátt mun komi ljós. Andinn? Hvaða andi getur þetta verið? Er þetta Írafellsmóri? Ég athuga það með þú hjólar í kjósina. Skjólstöð, hérna er miði. Lestu, maður, lestu. Uppið grýtt og óvið hraun, enn er slátrað fé og laun. Þessi er erfið. Hérna, ég hérna hlýt að geta skotið á þetta, svo sjá. Hérna, ég sjá. Hérna, við þau, hér er bærinn hraun, hér er bærinn hraun, sérðu hús. Ég segi í fyrsta lagi að það er maður hérna sem eltir mig myndavel, í öðru lagi hús. Taktu til fótanna, maður. Staðreyndin er sú að við Íslendingar notum mun meira af lyfjum en aðrar þjóðir. Þessu ætlum við að breyta með aukinni þáttöku almennings í lyfjakostnaðinum. Þetta er ekki nóg, skan. Eru þú slærið bara að lána einhver stærri, skan? Tökum höndum saman og minnkum lyfjakostnaðinn, fækkum sjúklingum, svo við öll getum haft það jafn gott. Heilbrigðisráðuneytið, þar sem umhyggjan er í öndvegi. Fyrirhyggju og aðgæslu er þörf í íþróttum eins og í lífinu sjálfu. Þegar á reynir er mikilsumvert að hafa gott tak á tilverunni. Eins og í dvergakasti, þegar er erfiðu íþróttagrein. Þegar til kastana kemur er mikilsumvert að grípa ekki tómt. Hvar eru hangarnir? Það átti að vera hangar á dvergunum. Látið ekki hátt ykkur á grundvallaratriði. Grípið ekki tómt þegar á þarf að hafa. Spari bréf fjára. Bara fjári góð. Nei, hér er flaska. Flaska, já. Við skulum kíkja á vísbendingun aftur. Ef þú hjólar upp í kjós, andinn brátt. Er andi í flöskunni? Andi? Hvaða andi ætti það þú sem að vera? Kjósandinn auðvitað. Kjósandinn? Já, þá eruð búin að finna fjársjóðinn. Nei, við eigum andan. Nei. Það við eigum kjósandinn. Þú fætt bara með hann til Davís. Nei. Komdu með hann. Nei. Það er alltaf verið að horfa á sjónvarpið. Það gerir ég líka. En ég horfi ekki á hvað sem er. Ég horfi á þetta. Spila það. Þá komið að gesti þáttarins. Þetta er maður sem við þurfum ekki að kynna. Hann leikur, dansar og syngur og ég veit ekki hvað og hvað. Við skulum gefa hún hvað klapp. Gestur Fjalldal! Já, þú hlær bara kallinn. Hlær bara, já, hvað get ég annað? Það er svo gaman að vera til, sko. Lífið er allt einn allsörjar brandari. Það er allt svo skemmtilegt. Eins og hvað, eins og hvað? Eins og hvað? Eins og þú til dæmis. Þakkaði fyrir kallinn. Já, það er ekkert að þakka mínu. Þú ert alveg drep fyndin, sko, í þessu hallaríslega bleika dressi. Í alvöru talaði, gestur, þú ert fjöllistamaður. Fjöllistamaður, já, það má segja það, sko. Ég syng og ég leik og ég dansa og ég yrki. Já, og ég tekir nefið.
Gestur, mér langar til að spyrja þig einu. Endilega, endilega. Svona í alvöru tala, þú ert svo opinn og einlægur. Hvernig ferðu að því að vera svona stórkostlegur? Ó, þú segir það. Þú segir það, sko. Já, já, þegar stórt er spurt, þá verður oft fátt svör. Ég ímynda mér að ég sé Já, gestur, við getum talað þetta í allt kvöld, það er svo mörg að taka, sko. En gestur, nú langar mig til að koma þér óvart. Já, það er svo gaman að koma svona óvart. Já. Og ég veit það, gestur, að þó þú sett svona opinn og skemmtileg, þá fæ ég þetta aldrei upp úr þér. Þannig að ég fékk nokkra góða kunningeina sem þú kynnst á lífsleiðinni og fékk þá til að segja hreint út hvers konar maður þú ert, gestur. Nei, hvað ertu að segja? En gaman, það var aldrei. Já, hann gestur, já. Hann gestur er náttúrulega ekki normal. Nei, mjög undarlegur maður. Það hefur aldrei verið eins og fólk er flest. Eiki, refur, hvað er verið að draga bann? Ég man til dæmis þegar við vorum smá pollar í sveitinni. Það var með ólíkindum hvað hann gat verið mikið rekkjusvín. Rekkjusvín? Svo það má segja að eðlið hafi snemma sagt til sín. Því ég man að ég heiti hennar mann í æðanútnum. En eiginlega fer ég aldrei þangað. Nema hvað? Þegar ballið búið, þá býður hann mér heim. Hvaða kettling er þetta? Mér fannst hann svo æðislega sjarmerandi. Hann var eitthvað svona, þú veist, flugstjóralegur, skilur þú? Flugstjóralegur? Svo ég bara slæði til og svo förum við heim til hans og svo... Ég get ekki sagt. Tæknin eitthvað að sprella með okkur hérna. Við vorum með viðtölin á tveim spólum, önnur merkt spjall og hinn skjall. Spjallið hefur víst farið út til loftið en við beðjumst náttúrulega velvirðing á því og höfum bara gaman aðeins og erum jákvæðir hressgestur. Gestur, við erum í beinni, gestur! Herði, við þurfum þá geta að skrifa undir það nokkuð. Nei, við erum svolítið að perluvinir. Er þetta ekki heiðursmannasamkomulag? Einmitt. Kanntu það lag? Já, byrjað þú. Allt í lagi. Félagsmálin fæ ég þér, fyrir landbúnað handa mér. Ef ég mynda stjórn. Þú farð að eiga fjármálin, fái ég sjávar út veginn. Stopp, hækka! Skattana? Nei, býtt ég. Ég vil eiga fjármálin og einnig sjávar út veginn. Ef ég mynda stjórn. Í hverju fennst á frama von, fyrir hann heið minn Guðnason. Ef við myndum stjórn. Hækka! Aftur! Já! Já, þá býja! Allirlega! Skítráðu neytinn skal hann fá, en skógræktinn sé Blöndal hjá. Ef ég mynda stjórn. Hver var sitt út? Hann. Olsen. Það segir Olsen og svo Olsen. Jæja, Piltar, þá er ég komið með þú. Komið með hvað? Málverkin. Ha? Málverkin? Já. Valdið það. Varst þú að panta málverk, Magga? Ég? Já. Nei. En þið strákar? Nei. Ertu ekki að fara húsavæld, góði? Nei, þetta á að fara hérna á lögreglustöðina. Hver segir það? Nú, ráðherra. Við höfum ekki að tertið þetta. Ég er með miklu meira. Heyrðu, nú veit ég. Þetta á að fara vegginn í tukthúsinu. Hvaða tukthúsi? Það segir sig sjálft. Það hlýtur að koma tukthús eftir að heilbrigðis eftir liti lokaði kjallarhólinni. Já. Tukthúsi? Já. Og komið í málverkið. Já. Þetta er nú ekki að byrja öfugmenda, hvað meinaru? Ég meina, væri ekki gáfulegur að fá vegginu fyrst? Ég segi það nú. Þetta er ófremdar ástand. Það er ekki til að veita með hjálparhönd. Ég er með heila sýningu hérna út í bíl. Komið og hjálpið listamanninum. Ég er hundleiður og þessu Eilíf Olsen hérna. Ég vil fá klefa.
Næst verður boðin upp á þessum sjúklingamarkaði kona 57 ára með magasár. Starf iðnverkakona undir skattleysismörkum. Er nokkuð tilboð? Læsta tilboð er 500 krónur. Jæja, 400 krónur. 400 krónur. Já, við tökum ekki bara. 400, fyrsta, annað og, fyrsta, annað og þriðja. Næst er forstjóri, 67 ára, Hjartveikur. Tilbúin að borga með sér 200.000. 10.000. 20.000. 30. 40. 40.000 boðinn, 50.000. 55. 60.000. 60.000. 65.000. 75. 75.000 boðinn. 90. 90.000 boðinn. 100.000. 100.000 býður nokkur betur. 110. 110.000. 120. 120. 150. 150.000. 160.000. 160.000 boðinn. 170.000. 170.000. 180. 180 fyrsta. 185. 200.000. 200.000. 200.000 fyrsta, annað og... 240.000. 240.000 fyrsta, annað og... 240.000 fyrsta, annað og... Þriðja. Halló. Já, ég fer á bokkan. Já. Þá er piltur, 18 ára, er hann okkur tilboð. Lægsta tilboð 300 krón. Nei, getið þið ekki tekið hann? Nei, við höfum ekki pláss. Þetta geti tekið 30 ár. Er eitthvað lagt fram með honum? Já, móðir hans er ekki á vinnuveraskingar. En er ekki einhver ættingja sem getur... Ég bið tilboð. Þið fengu nú liðagektar kona fyrir lítið. Hann er líka með hjartakalla. Fylgir stóllinn? Já, hann getur svo sem fyllt. Já, þá tekið hann á 300. 300 krónur, fyrsta, annað og... Fyrsta, annað og þriðja. Næsta sjúklinga uppboð verður á morgun. Þá verða boðin upp fiskverkakona, strætisvagnabílstjóri og bankastjóri. Allt mjög bitastæðir sjúklingar. Nú hefur íslenski spilarinn komist í slemmu, en þó að trömblegan sé ekki sem best brosir hann út eyrum. Takk ég eftir að pólski spilarinn veit ekki sitt rjúkandi ráð. En hér kemur yfirdropið, laufa spaði. Og nú fer svo pólski alvi á taugum, já. Þetta bræð kemur hann algjörlega í opna skjöldu. Svona lauf á spaði og hann aldrei séð. Já, það er næsta víst að íslenska sveitni ætla greinilega vinna þetta á brosteikninni. Já, það er þessi orðafátækt sem að verður æ meira var við hjá stúdentum. Hún er farin að valda okkur í háskólanum þungum áhyggjum. Það er einmitt það. En nú eru þið komin að stað með nýtt happdrætti. Happó. Happó, já, happó. Já, já. Hvað finnst þér það heiti? Já, það hefur slegið í gegn. Annars ef ég á að segja eins og þá finnst mér það nú daldið lumó. Hérna, þetta færðu þá málsinn. Takk, takk, kæri Davíð. Þú tekur þá við andapollinum. Takk, takk, kæri Davíð. En ég mun náttúrulega eftir sem áður tilkynna öll meiri háttar fjárútlát, allt sem yfir 10 milljónum. Það sem ég á nú að vera borgarstjóri eða þá ekki eða þetta Auðvitað ertu borgarstjóri. Ég kveð þá þetta embætti stoltur og hrærður. Og þetta litla minnismerki mig. Yeah.
kostnaðið höllina vil ég heyra. Hvert varðar kostnað svo kostulegs afreks, aldrei skal verðan fara fyrir svín. Aldeilis. Sástu þetta? Já. Nei, eiginlega ekki. Aldeilis, fartin á hann þessu? Já. Verðum við ekki bara ringja á lögguna? Já, við komumst vist ekki hjá því. Nei. Hann hringir. Já, nei, hvað, ég vil ekki þetta. Nei, svona, ég vil ekki þetta. Tala þú maður. Láttu ekki svona alltaf. Halló. Halló. Já, er þetta löggan? Já. Í Borganesi? Já. Já, blessaðu góði. Svon bíl? Akranes löggan hérna. Við sáum eiginlega hérna svona bíl. Ók á ofsa hraða. Ók á ofsa hraða. Já, það er fyrir. Já, við ætlum svona að þú á hvort við mættum nokkuð takan. Já, við erum fyrir að það stóndi hérna. Númerið? Ói 7913. Ói 7913. Já, við erum fyrir að það stóndi hérna. Ekki nei. Nei, nei. Frændiðin, já. Já, það er nefnilega það, já. Já, nei, nei, bara svona að tjekka. Já, já, við látum að það bara eiga sig. Já, já, blessaðu góði. Blessaður. Ætli, vantur nokkuð menn hjá þeim hana í Borganesi? Þeir eru bara komnir. Ég veit ekki, þeir sögðu í útvarpinu maður eftir að láta vita. Hvað er kvekkindi? Inn í stofu. Adeon! Takkla! Umtingja það! Þú lætur okkur bara að vita ef það kemur önnur við hann. Já, þetta er ákaflega hentu bók, ákaflega handtæg, úrlingar Íslands og Evrópu. Já. Sjáðu til dæmis þennan úrling hérna, þennan. Já. Þessi tegund er hérna fyrir utan. Já. Skulum ekki hafa mjög hátt, þeir eru ekkit sérstaklega svaki. Nei. Já, alveg hreitt dæmigerður vandræða úrlingur. Auðþektur á kærileysislegu augnaráðina. Já. Hljóðin eru dálítið sér til. Nú? Já, shit, maður, damn it, maður. Hörðu, þarna eru aðra tegundir. Hvað afbrigði þetta? Já, þetta eru kjaftaskúmar, kollur báðar, hlutur. Og þarna eru áflóað hannar, þeir sjást nú aldrei öðru sendur en tveir eða fleiri saman og eru þó að berja hver annan. Já. Já.
þarna bakvið. Mm-hmm. Þetta eru þrjár áhorfendur. Áhorfendur, já. Nei. Þarna er alkaungi. Og annar til. Alkaungi? Já, það er að para sig. Já, það er fullvaxta algefa blaðsíð 41 í bókinu. Já, já. Tvær hjartapillur og ein gyrtapilla. Tvær hjartapillur, ein gyrtapilla og þrjár verk og vindiðandi. Ég sé þig þrjár verk og vindiðandi með hjartapillu. Og svo legg ég undir þennan eitt glas hægðarlif. Ég pakka. Ég sé þig. Fullt hús. Ert þú alveg krúkur, Ása mín? Æjá. Geturðu kannski lána mér eina merk og myndiðandi? Strax. Þið eruð komnir yfir hafið, kæru vinir mínir og spilafélagar, með hérna einu sönnu skál, sjálfa Bemrútaskál. Eruð þetta Bemrútaskál? Hörðu Bjarni, þú fannu ekkert að taka þetta upp, er það nokkuð? Nei, ég fekk nú sjálfur einu sönnu svona skál. Það var 1968. Það var það nú kallað bara bíkar. Það var þegar káringurinn í Íslamóti í kraspinu. Erði ég talaði við að Markus Örn og ég sagði að hann yrði að fella niður þessar 10 milljónum, þú veist. Takkaði kjallega fyrir. Það var örglega einhver háað út af þessu að ég sem fulltrúi ríkisfaldsins sé tilkynna þetta. Það var bara að hafa það. Þú vilt að taka þetta upp, Bjarni, það nokkuð? Hvað heldur þessi eitthvað glær? Nei, hvað það gera með þessi astanlega heyrnartól? Það er svona kalt á eyrunum. Sko, þetta eru sko mínir menn brosið á sínum stað. Getur maður annað að verið fullur á svona stundu? Af stolti og gleði. Skál, Bemrútaskál. Eru þetta Bemrútaskál? Já, og þá er þessu útstending ekki lengri hérna á fræðalistu. Ný tilhugun á rekstri strætisvagna Reykjavíkur hefur vakið verðskuldað athygli. Fargjöld er nú greitt eftir þyngd, hæð og umfangi. Þessi nýja skipan mála verður að teljast mikill sigur fyrir Megrunarfélag Reykjavíkur sem hefur barist fyrir því réttlætismáli árum saman að hver farþegi greiði fargjald í samræmi við það pláss sem hann tekur í vagninu. Þannig að ég á við smá vandamál að etja. Vandamál sjá. Það er bara komið það mér læknir að ég þori varla að landa sjá mig og almanna færi. Ég skil það. Svo vandamálið er að ég... Leif mér að geta. Það er eitthvað í andlitinu, ekki? Ha? Nei, það er nú eiginlega frekar að... Rétt fyrir á munnin, rétt fyrir nú enn augun, eða ekki? Sko vandamáli er læknir að ég... Það var miðið í andlitinu. Ég þarf eiginlega frekar svona... Á nefinu, það er á nefinu, eða ekki?
Ákveður ertu alltaf að flissa þetta leggjum. Fyrirgefðu, ég, halda áfram. Það sem amar að mér læknir, það er það að þú ert með ógeðslega stóra vörð á nefinu. Nei, læknir, það er fóturinn. Nemesa í skyndæn úr Reykjás. Já, ég er nú hérna mínu ráðstöða fjallabíl og svona við skulum allaveg, sagði það. Já, skyndæn úr og kör Reykjás. Það er alveg ljóst að það er nú einhver skyndalegt á þessu máli. Tínu stilli og kör Reykjás. Stilli og kör? Gef því, Kitty. Hvað er þetta svona, mann? Svo hala af með því sem rýta. Svo ég bara... Við skulum nú alveg átt okkur á þessu máli sem þess að ég og mín fjölskylda við líðum nú ekki svona dalskan yfirgang og svona þess að... Hvað Menn hæs og ekki einn sykulúðvæning alveg svona og hef á sön! Þetta er... Þetta er... Gjörðu svo vel að koma út, góði. Hver ég? Já, þú. Ég er bara bílstjórinn, það er hann sem ræður. Nú. Hvað heitir þú, góði minn? Já, ég er nú bara farþegi hérna. Já, hvor ykkar ber ábyrgð á þessu trillitæki hérna? Nú, hann? Já, maður kannast nú við aftursæti bílstjóra þegar maður sér þá. Jæ, koma fast! Búffi! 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 Landsbís idiot! Kitty, gerð því! Augnablik, hvert á að æða? Í hvaða löggu eru þið eiginlega? Vitið þið það ekki að fyrsta að þið eru að tefja alþjóðasamninga? Annað að Ísland getur orðið heimsfrægt ef við vinnum þetta kapphlaup. Heimsfrægt, já. Við höfum nú heyrt þennan áður. Hefðu, þetta er fegurra drottningin, eða ekki? Sterkastu maður í heimi. Nei, þetta er óperusöngurinn hann á Ítalíu. Sko, ég er utan ríkisráðherra. Þetta segja þér nú allir. Nei, sjáu þetta strákar. Gerði, geti! Það er sem flugst og fljúi móti mér, þó að löggunni ég ljúi, lítið er, að þú fer mikil raun, ég lúfa ekki baun, láta gang. Gefðu inn, það býður eftir okkur Litáinn. Þótt vegalöggan sé á hælum þér, þá skaltu ekki skelfast, treystu mér. Nú finn ég hestöfli, hér beint í mjóhrygginn. Þú ert besti ökugikkur, góði besti Kitty minn. Fréttirnar verða ekki 11 að þessu sinni, heldur 4. Hér kemur svo fyrsta. Biskup hefur afþakka boð til Páfa og til Trellefjellefjúr í Vestur-Noregi. Já, auðvitað leifði samviska mín ekki frekara flandur á þessu ári, en hugur minn stóð mjög til Noregsferðarinnar. Þú hefur líka ákveðið að... Það er sífellt verið að hrifsa eitthvað tómum sjóðum kirkjunar. Það breytist ekkert með nýjum herrum. Það sem að þjófnaður í fyrra er stöldur núna. Þú hefur líka ákveðið að ná niður kostnaði við veislur á vegum embættisins. Einmitt, í mínum veislum verður ekkert áfengi veitt nema úr eigin kjallara. Það er að segja messuvínið. En við munum auðvitað takmarka pinnamatinn við oblátur með 11% osti. Númi Jónsson, pípulagningarmaður, hefur verið ráðinn framkvæmdastjóri hinnar nýju réttargeðdeildar að Logni. Við tókum hús á Núma. Þetta er allt saman versta fólk og saklust út af fyrir sig. Sumir hafa verið að leika sem elsbítur og aðrir farið frálslega með títiprjóna eins og gengur og gerist. Einhver nýmæli í rekstrinum? Já, við erum með sérstaka iðjúþjálfuna deild fyrir fólk sem kann ekki að fara með skæri. Sæmi, hvað er þetta að gera? Ég er búið til dúkkulísur.
sem við. Rætt var við Núma Jónsson, pípulagningamann. Hagræðingaráðunautur heilbrigðisráðunautisins telur að mjög góð reynsla hafi fengist af heimilisréttargeðdildinni, en hún hefur starfað án teljandi vandræða nokkurt skeið. Heimilisréttargeðdildin starfar í nánum tengslum við öldrunarstofnanir. Hafa vistmenn elliheimila verið fengnir til að sitja yfir afbrotamönnum í heimahúsum. Þetta fyrirkomulag hefur haft stórfelldan sparnað í heilbrigðiskerfinu í för með sér. Þjóðlegar dygðir, svo sem húslestrar og tóvinna, hafa verið endurvaktar með þeim árangri að margur góður afbrotamaðurinn hefur snúið frá villu síns vegar. Hafin er útgáfa á vegabréfum inn í 21. öldina. Utanríkisráðherra afhenti í dag fyrstu passana við hátíðlega athöfn á lögreglustöðinni á Selfossi. Nú, gjör svo vel. 21. öldin, segir þið? Já, já, allt fyrir ekkert. Og þú garanterar að ég lífi þetta? Já, nú ef það er eitthvað vafamál, þá getur þú fengið passa aftur á bak. Aftur á bak? Já, til dæmis, þú getur fengið komast inn í 17. öldina. Nú, eða þá 18. öldina, eða langa til. Nú, og þú vilt kannski fara inn í 9. öldina og hitta Ingólf og Hjörleif. Guttálsson. Hæsti. Eins og fram hefur komið í fréttum, hefur verið ákveðið að fækka opinberum fyrirtækjum helming. Í dag gekk í gildi sameining tveggja gamalkunnra fyrirtækja, Pósts og Síma og Osta og Smjörsölunar. Starfsemi hins nýja sameinaða fyrirtækis verður í húsakinnum Sankti Jósefsspítala í Hafnarfirði, en hann var lagður niður fyrir skemmstu eins og kunnugt er. Þó var talið þjóðhagslega hagkvæmt að einn langlegu sjúklingur fengi að dveljast þar áfram og er hann hafður til reynslu í 35% starfi við að svara í síma og smakka osta, enda hefur hann ekki fótavist. En hvert er heiti hins nýja fyrirtækis? Ostur og Sími, góðan daginn. Ostur og Sími, já. Til hamingju. Fleira er ekki í 11 fréttum. Ég lesir ljóð úr hvítu bókinni. Skálin. Einn sit ég yfir drykkju. Aftaninn vetralangan. Ilmar af gullnu glasi, bermúta skála angan. Ítir hér undir ólgu er beinist að brjósti mínu, brostnu af lungnabólgum. Svo var mín tunga óþvinguð, menn sögðu því valda vínið, en ég aftur penisilínið. Strákar! Er ekki ógæslega gaman að vera innan með svona heimsfræga menn? Ertu að tala með þessar útlendu gróppuður? Já, já. Ekki heldur spyrja þá hvort þeir fílið að ekki tællur að vera innan um okkur? Ætlið að taka á eyði sandi? Já, ætlið að við kýlum ekki á það. Þá verður sko gefið í botn með. Þú ert alveg ógeðslega töflu uppi. Heyrðu, er þetta ekki hún Silla litla? Jú. Já, ég þekki ömmu sína. Er það? Nú, hann líkast til. Við vorum í sama bekk í barnaskóla. Það er rok og rigning og rosa vetur og hundir ekki útsigandi. Ríkaði rokkarar rosalega gamli, í rokka er svo útslítandi. Við viljum alls ekki hætta í hávaðabandi, þó haldi víst flesti það sé engin vandi. Einfaldir hljóma gefa mesta gaur. Böyvundi draugum
þessa laugum við lítjum við. Jackie! Með einstaklega hugvitsamlegum hætti var nýjasta veitingahúsi borgarinnar komið fyrir ofan á heitavatnstöngum. Þegar elda áttu ofan í fyrstu gestina kom Babbi í bátinn. Eldhúsið hafði gleymst, en hönnuðurnir fundu ráð við þessu sem öðru. Með einstaklega hugvitsamlegum hætti. Æ, leska mín. Eru ekki maga á lefnir að vera tilbúnir? Ósköpastu lengi, góðurinn. Já, ég festist í lyftunni. Fyrsta skóflustunga að viðhaldsstöð flugleiða, stærsta húsi í eigu Íslendinga, var tekin við hátíðlega athöfn á árinu. Húsið verður 12.500 fermetrar og 17.500 rúmmetrar að stærð og mun kosta 1 miljard króna. Hinn nýja viðhaldsstöð mun bæta úr brýnni þörf og leysa af hólmi húsnæði sem fyrir löngu orðið allt of lítið. Ég álít þetta gott framtak hjá menningarráðunautnum. Fólki hefur yfirsést að í fyrsta lagi skrokkabangið er ramm íslensk tónlistarhefð. Í öðru lagi líkaminn hefur ýmist verið notaður sem A ásláttar, B strokk hljófari. Á ég að leika á þig fyrst eða ætlar þú að leika á mig? Leikum bara ekki hvort á annað. Strokaðu bank? Bank. Sá ég spóa suður í flóa, syngur lóa út í móa, bí, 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 vorið er komið víst á ný. Vorið er komið víst á ný. Ég fimmum fæti stíg á stokk og strengi þess heit. Að hvorki sjást mér bjórn ég bokk í brinsbílar að sveit. Áramót skulum við á því klífa, að bannandi mæði sér best að lifa. Á lóan stokk ég tilli tó og treysti heit í dag. Að enginn skal mig efinn sjá efnahagsbandalag. Áramót skulum við á því klífa, að bannandi mæði sér best að lifa. Ég hef grænn í grein, hef kalað meir en nóg. Ég heita setjast í helgan stein, en halda áfram þó. Áramót skulum við á því klífa, að bandandi manni sé best að lifa. Ég heiti því á þessum stopp í tengdri stellingu, að dansa áfram ákaft rokk við elli kellingu. Áramót skulum við á því klífa, að bandandi manni sé best að lifa. Ég völdu þæti vafrá skokk og vinn því dýran neyð. Að taka upp sund og taka upp skokk og trill og rossa reyð. Áramót skulum við á því klífa, að bandandi manni sé best að lifa. Ég pír eigur upp hugan herði og heiti óðara. Að ólmast þar til afturverð, ég orðinn ráðherra. Áramót skulum við á því klífa, að bandandi manni sé best að lifa. Og það skal gjörvöll þjóðin sjá að þessu er ég minn. Minn atkvæði skal ætið fá hann elsku Davíð minn. Áramót skulum við á því klífa, að bandandi manni sé
er best að lífa. Á stokkin fæti djart ég drep og dýran vinn því ein. Að lækka skatta þrepir er þrem. En þrjóskast við